Sobat mau meningkatkan omset restoran atau kafe? Kini hadir solusi yang tepat, Slush Mesin Iceler XL3L 2 tabung. Mesin Slushy 2 tabung Iceler yang cocok untuk usaha. Bukan cuma 2 tabung aja, tapi mesin ini juga telah dilengkapi dual panel kontrol untuk pengoperasian masing-masing tabung. Jadi bisa banget kalau sobat mau pakai salah satu tabung aja atau menggunakan mode yang berbeda pada salah satu tabung. Dengan kapasitas 3 liter plus 3 liter, sobat bisa menggunakan 2 rasa sekaligus loh. Dayanya 400 watt dan pendinginannya sudah pasti super cepat. Untuk membuat slushy seperti ini hanya memerlukan waktu 30 menitan aja. Kalau untuk mode cool drinknya sudah pasti jauh lebih cepat. Yuk, kalau sobat perlu slush mesin ini untuk di restoran atau kafe sobat, bisa hubungi Iceler via DM ya.